Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no yog hnub tim 28 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020. Kuv yuav muab ib tsab xov xwm kub heev coj los nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub nyob rau lub sij hawm ua ke no. Xws li tsab ntawv no tuaj ntawm hoob vaj kas xam naj ngas nas nyub laj thab mus tis tau tawm ib tsab ntawv nyob rau xab pab lej thib 98/HSNY tuam ceeb Vias Cas hnub tim 27 lub 1 hlis ntuj. Tsab ntawv no tau ceeb toom mus rau cov tsoom fwv los yog cov laj thab mus tis, huam nab oo kas thiaj thauj, thiab mus rau cov tswv coj nyob rau txhua txhua lub xeev, kom tau paub hais tias hais txog ntawm kev coj los ntawm kev tiv thaiv cov kab mob thiab saib xyuas thiab yuav daws tej teeb meem los ntawm cov kab mob los ntawm cov pos hais tias txwv tsis pub yog ua li cas, vim cov kab mob nyob rau ntawm cov pos yog ib hom kab mob uas nyuam qhuav tawm tshiab tshiab muaj lub npe tias Corona. Yog li ntawd, raws li lawv hais paub los hauv kab xuas xam tha la na xub, toj rau lub koom pab xum nas nyub thiab hoo nas nyub laj thab mus tis nyob rau zaum thib 27 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 no, lawv tau pom zoo raws li yawg nas nyub laj thab mus tis tsab ntawv lej thib 77/NY nqis hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2018, hais txog kam teeb tsa cov qhab nab kas maj kas tiv thaiv thiab saib xyuas cov kab mob sib kis nyob rau hauv peb teb chaws Laus, thiab yuav raws li kev coj qhia los ntawm lub koom pab xum nas nyub thiab hoo nas nyub laj thab mus tis nyob rau zaum thib 27 lub 1 hlis xyoo 2019 uas yog nag hmo los ntawd. Nyob rau hauv lub tuam txhab los yog nyob rau hauv chav hais kam xam naj ngas nas nyub laj thab mus tis, lawv thiaj li tau tawm ib tsab ntawv coj qhia los ntawm lub koom pab xum nas nyub thiab hoo nas nyub laj thab mus tis tau paub hais tias, hais txog ntawm kev kab mob los ntawm cov vais las Corona uas yuav muaj kev puas tsuaj nyob rau ib ncig dav nyob hauv thoob teb chaws no. Yog li ntawd tsoom fwv Laus lawv thiaj li tau sawv cev los mus sib tham tiv thaiv thiab soj ntsuam los yog yuav tsum daws cov teeb meem nyob rau lub sij hawm no, vim yog cov teeb meem no yog ib qho teeb meem los yog ib txog lub luag hauj lwm tseem ceeb thiab yuav tau maj nroos ua. Yog li ntawd nws yog ib txoj hauj lwm uas yuav tau nqua hu thiab kub heev. Lawv yuav nqua hu mus rau txhua txhua lub tsev ua hauj lwm los yog tsis hais nyob rau hauv xum kas los yog nyob rau hauv thoob thij, yuav tsum tau sib pab koom tes ua tswv cuab los mus sib pab thaiv thiab soj ntsuam daws cov teeb meem no kom tsis pub muaj los yog tsis pub raug rau peb tib neeg nyob rau hauv peb teb chaws. Yog li ntawd qhov npa ham thib ib no muab rau yawg laj thab mus tis kab xuas xam tha la na xub tuam thawj qhab nab kas maj kas tiv thaiv thiab saib xyuas cov kab mob sib kis nyob rau laj dab xaj no yeej meem kub siab thiab pib ua lub luag hauj lwm tiv thaiv soj ntsuam daws tej teeb meem cov kab mob no yuav nthuav txav tuaj mus. Ua ke ntawd yuav tsum ua tswv cuab nyob ze cov kab mob los yog ua tswv cuab los mus tiv thaiv thiab hais qhia paub txog ntawm kam phej qhab nyaim ntawm cov kab mob no rau tsoom fwv lawv tau paub nyob rau txhua txhua hnub. Ua ke ntawd yuav tsum tau tsim ib lub chav hais kam ntawm cov qhab nab thiab nyob rau txhua txhua qhab nees kas tsis hais hauv xum kas los yog thoob thij, txhawm rau qhov kom lawv tau txais kam qhia paub los ntawm cov kab mob no. Tseem ceeb yog kev xa xov thiab kev sib pab koom tes los ntawm cov niam txiv pej xeem los yog nyob rau txhua txhua chav hais kam hauv peb teb chaws Laus kom sawv daws thiaj li tau muaj thiab tau pom tau paub. Ho qhov npav ham thib ob txuas ntxiv no yog hais txog kam teeb tsa qhab nab xab phob kib uas yog muab yawg hlob Xum Dis Duas Dis, hoo nas nyuj rav thab mus tis ua huam nab thiab ua qhab nab kam mab kas tiv thaiv soj ntsuam cov kab mob tim sib kis nyob rau hauv lab dab xaj hauv peb teb chaws. Nrog rau ntawd yuav tau ua tus tswv cuab pab daws cov teeb meem thiab cov kab mob sib kis no nyob rau qhab xum kas thiab thoob thij. Hais txog ntawm kev puas tsuaj los ntawm cov kab mob virus corona nyob rau hauv peb teb chaws. Dhau ntawd lawm yuav tsum tau vas ib co mab tab kas kom zoo thiab kom raug raws li lub sij hawm nyob rau tam sim no. Tseem ceeb yog nyob rau qee thaj chaw uas yog xais des nyob rau hauv tshav nyob hoom, nyob rau hauv tshav tsheb loj mes thiab hoo mom, nyob rau tej kiab khw uas yog tej thaj tsam chaw uas yuav muaj teeb meem thiab yuav tsum tau tiv thaiv los yog poob kas kom tsis txhob muaj cov kab mob no nthuav tuaj mus. Dhau ntawd lawm yuav tsum tau qhia paub los yog phem phej qhob mus qhauj xam rau txhua txhua lub tsev muab xov xwm kom lawv tau tshaj tawm rau niam txiv pej xeem kom lawv tau paub hais txog vib thi los yog hais txog kam tiv thaiv ntawm cov kab mob thiab kam soj ntsuam tej chaw uas nyob ze ntawm qhov chaw muaj kab mob, thiab tsis tag li ntawd yuav tsum tau mus kom txog tej chaw uas lawv tau txais kab mob es yuav tsum tau coj los kho kom raug raws thiab kom yeej raws ncav raws li lub sij hawm uas yus tau muaj kev xoom xaim cov neeg uas tau txais kab mob ntawd. Thiab ib qho ntxiv, tshaj tawm rau niam txiv pej xeem hais txog kam noj zaub noj mov, yuav tsum noj tej yam kom kub los yog kom sov so txhawm rau qhov kom tsis muaj los yog tsis ntsib tej kab mob ntawd. Tseem ceeb yog kev ua khoom noj khoom haus kom huv swb si, thiaj li yuav tsis muaj kab mob los mus rau hauv yus lub cev. Thiab qhov npa ham thib peb no yog moj rau hauv kab xuas kas taj peb thej ua tswv cuab pab xam nas sib cog kev paub thiab muab qhob mus qhauj xam rau txhua lub teb chaws uas tau cog kev phooj ywg thiab nyob rau hauv oo kas ab na mais loj, txhawm rau qhov yuav tau soj ntsuam saib xyuas ntawm kev nthuav txav los yog kev txawv txav ntawm cov kab mob no, nrog rau kev pab los ntawm txawv teb chaws. Tseem ceeb yog cov xiauj xas uas ua kws kho mob, thiab nrog rau cov khoom siv xws li cov tej tshuaj yas vaccine tiv thaiv nyob rau qee lub sij hawm. Thiab tsis tag li ntawd kuj hais mus rau xab tham thuj thiab koom xum Nplog nyob rau hauv teb chaws Suav yij meem soj ntsuam saib xyuas kom tsis pub tu ncua thiab pab xam nas rau cov teb chaws uas tau sib cog kev ua phooj ua ywg, kom tau ua lub luag hauj lwm no yooj yim thiab kev sib pab los ntawm tsoom fwv Nplog tseem ceeb yog cov tub nroj kom mus los tau yooj yim thiab kev sib pab los ntawm cov niam txiv pej xeem Nplog, cov nav thooj thiauj, nav thub raj kiv thiab cov tub kawm ntxhais kawm uas tseem tab tom kawm nyob rau hauv lub teb chaws Suav, yuav tsum tau hais paub thiab qhia paub los ntawm cov xab phaj kas nyob rau lub sij hawm tam sim no. Li ntawd hauv hoob vaj kas xam naj nas nas nyuj lav thaj mus tis lawv thiaj li tau tawm tsab ntawv no qhia rau niam txiv pej xeem nyob thoob teb chaws tau paub, thiab kom yeej meem koom tes ua raws li tsab ntawv no txhawm rau qhov kom sawv daws tsis txhob ntsib cov kab mob virus corona no. Thiab ib qho ntxiv raws li lawv qhia paub los ntawm lub nroog Wuhan xeev Hubei nyob rau thawm sawv ntxov hnub tim 28 lub ib hlis ntuj xyoo 2020 lub sij hawm thaum 9 moos sawv ntxov, muaj cov tau txais cov kab mob los yog muaj cov tau ntsib tus kab mob virus corona lawm yog muaj 4500 leej, ho cov tau tag lub neej txoj sia lawm yog 106 leej. Dhau ntawd lawm cov uas lawv twb kho tau zoo es nws tawm ntawm hoo mom rov qab mus tsev lawm yog muaj 59 leeg. Yog li ntawd cov kab mob nyob rau tam sim no xws li cov kab mob uas tshiab tshiab lawv hais tias yog virus corona no yog hom kab mob nyuam qhuav tawm tshiab nyob rau hauv lub teb chaws Suav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej meem sib pab koom tes los mus tiv thaiv, txhawm rau qhov kom tsis txhob ntsib rau hauv yus yim neej thiaj li yog ib qho zoo nyob rau hauv peb teb chaws tsis. Yog li ntawd qhov xov xwm no kuv tsuas muab coj los hais tso tseg txij no xwb, lwm zaus muaj cov xov xwm tshiab li cas kuv mam li muab coj los piav qhia rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv mus. Sawv daws nyob zoo.